do̱r niɛn mɛ li̱w ni kɔnɔ. Buɔ̱m do̱r niɛn mɛ thuŋ ni gatdɔ. Kɛ nhɔkdan niɛn mɛ däŋ ni kɔnɔ. Garɛ majin ma. Garɛ. Garɛ dola. Dola ber ma. Garɛ Junior. Garɛ ma na cɛ wä cieŋdun ma, but cɛ wä jiäk na uncle, cɛ jiök nɛnɛ ti ci bɛ rɛy tɔr kɛ ŋuɔmɛ. Ɛn guiɛ jɛ ma ci bia wän ni rɔ kɛ den ma. Ɛn mëëdan mëë luakä ji̱ kɛ yio̱k, luakä ji̱ kɛ yio̱k kɛ ŋa̱c jɛ nɛnɛ ji̱n dämaar. Ɛ nyɔk, ɛ ji̱n mɛth däm ci kɔn ti nyin ŋuan ci kɔn kɛ la̱t kɛɛl. Dɔlɔr kua jiök ɣöö di ɛ bi pal pɛn kɛ time cɛ time. Ɛn nɛnɛ yio̱k cɛn kɛm ji̱ kɛ ɣöö bikɛ ka̱mä kɛ cäŋ in jiöl. Ci bi lɛr rɔ la yop ni jiacdu kɛ yio̱kä. Lo̱k ɣöö pi̱k i̱ dee ni nak. Ca wä jiök mɛn ciek cɔl i̱ Nyayuɔl jɛn ti kɛ yio̱kä. Ji̱n wän rɔ kɛ dee ni nath ji̱n. Ar dola. Kal ba lɛ wut ji̱n. Dola. Ma lo̱k jɛ ma. Ma dee wil kɛ dee ni ji̱n. Ku yio̱ni 2000 dollar. Ɛn kɛn ni la yio̱ni kɛn ni 2000 dollar kɛ yio̱kä cäŋ kui̱ kɛ yio̱kä cɛn luäŋ ni ji̱ kɛ. Cäŋ ku luäŋ ni ŋä. Cäŋ ku luäŋ ni ŋä ci ji̱n dee maar. Di̱ŋ la yɔ̱t ikɛn ciaŋ cä tɔ̱ kɛl panan i̱ tɔ̱ kɛl gar di̱t, gar ŋäc ikɛn, ŋäc ikɛn gar di̱t. Kä cäŋ gar di̱t. Yio̱k kä ŋuni kɛ wal. Yio̱k kä ŋuni kɛ wal kui̱ kɛ wal. Yio̱k kä kam ni wär guäth wi̱i̱ thi̱n ya. Wär guäth wi̱i̱ thi̱n ya bi kam ni yio̱k ji̱n go̱n bä ga̱a̱c wal cuny ji̱n. Ma ji̱n la ŋɛth ni di̱t du. La ŋɛth ni di̱t du. La ŋɛth ni di̱t du ji̱n. Ma cɛ ku jiɛk, cɛ ku jiɛk, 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 cɛ ku ben jiɛk, cɛ ku jiɛk. Ɛ ci jiɛk dee ben. Ay, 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 ay. Ɛ ci jiɛk dee ben kor. Ma cɛ jiɛk, jiɛk, jiɛk. Ah, no, no. Ma ji̱n. Ga yɛn ga pälɛ ga. Ga yɛn. A nyuɔth mɛn dee nyuɔth dee ga. Ga a nyuɔth. Ciek mɛ kaw. Ciek mɛ kaw. Mɛn yɛ ruac bro. Baby bɛ kɛp jɔk dɛn. Ga yɛn ga ŋu ga. Ga yɛn ga ŋu ci yɛn a moc pursa ga nuɔr ga. Ŋu ci yɛn a moc pursa. Kuɛn yɛ ruac, kuɛn yɛ ruac. Yɛn a moc time tɔ moc yɛ time. Ga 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 pälɛ ga ga ga. Ga pälɛ ga ga. Ga muɔcɛ pursa ga yɛn ga. Ga muɔcɛ pursa ga. Ga ciek ga. Nyin yar nya wɔ la jɛn thɔk thɔk. Ciɛ Marko cɛ gua̱n dhuaarä näk, ciɛ Marko mɛ cɛ gua̱n dhuaarä kul nyiɛk ɔ, ciɛ Marko kä thɛr ram biɛ luäk kɛ kap dɔ Kuoth Nhial kɛnɛ piny. Ba kul lɛl i̱ pec ciɛ ma. Cikɛ jiɛn. Cikɛ jiɛn gua̱n yini. Kɛn. Puɔl puɔl ni ca. Ca nɔ. Ɛ ci bo̱o̱th kɔn ɛ nhök yɛn ɛ ca tiŋ nuɔ̱ɔ̱ri bay. Kɛn ca rɔ jakä dual dual ca kɔn jakä bo̱o̱th. Duɔ̱r ni nɛk dee la thok tëk ɛ diɛn dee kä ca. Cä la diɛn dee kä.